Hola compañeros, bueno, como os dije ayer, que os enseñaría lo que es un poco lo que es el área esta de... Yo la primera vez que he venido, la verdad que me gusta bastante lo que es el área anexa al camping de la Volta. Aquí tenemos lo que es el parking, seguramente que será para los que se quedan todo el año. También es un sitio muy chulo. Y luego aquí tenemos todo lo que es, mira, las áreas. La área está a tope. El precio de 2 personas con electricidad, 19,80. Ahí tenemos los puntos de luz. La torreta está de aquí y mira cómo está. Está súper abarrotado. Las 4 líneas que hay están a tope. Muy chulo, la verdad. He estado en varios así y hace muchos años que estuve y bueno, ha cambiado mucho, la verdad. Me he quedado bastante impresionado del cambio que han tenido para bien. Muchos de los campings tenían que hacerlo, muchos. Luego, si veis aquí tenemos el acceso a lo que es el camping. ¿Vale? Esta es una de las salidas que tenemos para poder ir al camping. Esta es la zona de camping, en la que ahora actualmente 2 personas con electricidad y tal se paga 30 euros. Ahí tenemos las duchas y aquí pues lo que es el camping. Y aquí tenemos, como veis, la puerta donde pasas al área autocaravana. ¿Qué quiere decir esto? Que bueno, poquito a poco se van cogiendo ejemplos y van haciéndonos lugares así, pues iremos entrando. Yo por lo menos en verano me gusta entrar y estar a gusto en los sitios, piscina, electricidad. Y luego ya durante el año pues nada, hacer nuestra vida, ¿vale? Venga, hasta luego.